Nos ta estima cu nos lo bay tin mester pa aña 1.8 miyon bari di heavy fuel oil. Nos lo pidi pa un dado momento e gobierno americano tene consideracion cu nos pa 30 luna, 2 aña y mey, di con, pasobra e proyecto di Eagle LNG, e proyecto di transicion pa bay over full na gas, tambe bay dura 2 aña. Nos ta estima pone un 6 luna di buffer den esey, cu nan lo por permiti nos importa pa 2 aña y mey, 30 luna, un total, ban bisa, menos di 4.2 miyon bari, menos di 4.2 miyon bari over di periodo, e lo ta algo cu lo yuda Aruba enormemente. Bo ta papiando logisticamente di importa 225 mil bari di HFO cada 6 siman, pa locual ta algo cu nos tin capacidad pa asina. Nos ta spera cu nos por mirando e bon cooperacion entre gobierno di Aruba, gobierno di Hulanda y gobierno di Merca, e ta di fundamental importancia pa nos lo por haya e aprobacion di gobierno americano, den caso aki OFAC y Department of Energy, pa nos por autorisa nos considera entre otro tambe. Ban bisa, e mas importante ta e HFO di origen venezolano, esun di Ecuador no ta sanciona, nos lo check tambe, pero pa loke ta trata e cercania e costo, e lo yuda nos enormemente pa nos por logra anuncia trobe, en bes di para dilanti nos pueblo, den momento dificil, anuncia e aumento, aunke socialisa, aunke reduci, compara cu 2 siman pasa, pero nos lo por anuncia un reduccion substancial di awa y coriente a base di tur esfuerso cu ta asina.